Сочи хулинче шкул ачисем валли ҫулталӑк тӑршшӗпех «Сириус» вӗрентӳ центрӗ ӗҫлет. Унта пӗтӗм Раҫҫейрен чи ӑслӑ та пултаруллӑ ачасем пухӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть Хура тинӗс хӗрринче пысӑк чӗнӳсем вӗренӳ программи вӗҫленчӗ. Пилотсӑр транспорт тата логистика тытӑмӗсем юхӑмра чӑваш каччи Дмитрий Якутов вӗрентекен пулса хутшӑннӑ. Дмитрий Якутов Етӗрне районӗнчи Пушкӑрт ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен физика тата техника енне туртӑннӑ. Кӑҫал каччӑ Мускаври Бауман ячӗллӗ патшалӑх техника университетӗнче ятарлӑ машинсем тӑвас енӗпе алла диплом илнӗ. Ҫамрӑк робототехника Сочи хулинче ӗҫлекен «Сириус» вӗрентӳ центрне ачасемпе ӗҫлеме чӗннӗ. 25 кун программистсемпе инженерсен, электронщиксен ушкӑнӗпе пӗрле шкулта вӗренекенсене пилотсӑр ҫӳреме пултаракан автобус шутласа кӑларса ӑсталама вӗрентнӗ вӑл. Ҫавӑнта акӑ представлен первый багги электрический. Ҫавӑнта кӑтартнӑ пӗрремӗш запуск электротехнический япаласемсӗр, чисто хӑйӗн управленийӗпе, радиоуправленийӗпе. Малалла эпир ҫавӑнта хушрӑмӑр вӑйлӑ компьютер, вӑйлӑ видеокамера, датчиксем лартрӑмӑр, вара туса кӑлартӑмӑр беспилотный. Пилотсӑр ҫӳреме пултаракан техника пуласлӑхра пирӗн пурнӑҫа кӗрсе пырӗ. Хӑш-пӗр ҫӗршывсенче унпа усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Калӑпӑр, ҫамрӑк инженерсем шутласа кӑларнӑ пӗчӗк автобуссене заводсемпе парксенче палӑртнӑ маршрутпа хута яма пулать. Кирек мӗнле машинӑна ҫав япалана усӑ ҫав программӑна кӗртсе лартма пулать, беспилотный машина туса кӑларма пулать. Вӑл питӗ интереслӗ. Ҫавӑн ӗҫ япаласене питӗ сахал ҫын тӑвать. Ҫакӑнпа кӑна Дмитрий чарӑнса тӑма шутламасть. Халӗ вӑл Мускаври аслӑ шкула пӗлӗвне ӳстерме каять. Ҫав вӑхӑтрах вӑл водительсӗр ӗҫлеме пултаракан ял хуҫалӑх техники валли ятарлӑ программӑсем ҫырать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Шоклев.